croeso cynnas i bawb ohonoch chi yma i Gwasanaeth Bro ar-lein. A heddiw, mi da ni'n mynd i gael cyfle chydig bach yn wahanol i'r arfer i ystyried y cwestiynau da chi di yrru i mewn atai. A diolch yn fawr iawn i bawb ohonoch chi nath yrru cwestiynau. A dwi wedi twyllo chydig bach, achos dwi wedi gofyn i ffrind a chymydog i ni yma ym Mro Aled i ddod i'n helpu fi. Andras Iago, mi fydd o yn ymuno yn nes ymlaen. Ond gai diolch i chi ar y pwynt yma, oherwydd dwi'n mynd i gael seibiant, a da chi'n mynd i gael seibiant o glywed yn llais i am yr wythnosau nesaf yma. Gai ddiolch i bawb ohonoch chi sydd wedi helpu y roed faon dros yr faint. Bron i 20 wythnos dwytha. Da ni wedi bod yn ei cynnal pawb sydd wedi cymryd rhan, neu wedi anfon pethau atai, a diolch yn fawr iawn hefyd wrth gwrs i Mair am ei holl help i yn trefnu ac yn dod â'r roed faon yma at ei gilydd. Gwion a Sarah Dafydd fydd yng ngofal yr oedfa dydd Sul nesa, ac yna mi fydd yna bregethwyr newydd trwy mis Awst. Felly, diolch i chi am wrando ac am ymuno hefo ni. Ac os da chi eisiau mwy o fanylion ynglŷn â be fydd y canllawia neu'r cama nesa fydd yn digwydd o ran capeli, ewch i wefan eglwysibroaled.com neu edrychwch ar y cylchlythyr llais Broaled, ac wrth gwrs mi fydd yr un nesa wedyn yn dod allan ar gychwyn mis Medi. Ond cyn i ni fynd dim pellach, dowch i ni gyflwyno'r gwasanaeth a ni'n hunin i Dduw wrth i ni weddio hefo'n gilydd. O Dduw ein tad, da ni yn diolch i ti am gyfla newydd y bore yma, i daddoli di, i glywed dair di, i ystyried be mae dair di yn ei ddeud. A da ni'n diolch o arglwydd sanctaidd dy fod ti yn Dduw sydd yn cyfathrebu, trwy dair yn dy fab, trwy dy ysbryd glân yn dod ar gair yna yn fyw i ni, mwyn i ni gael y fraint o trwy Iesu Grist dod yn blant Duw a phrofi ysbryd mabwysiad yn deud Abba Dad yn yn heneidia ni ar ôl i ni gredu yng Nghrist. Da ni'n gofyn felly y byddi di yn gweinidogaethu'n bersonol i bob un ohono ni rwan. Arglwydd y byddi di yn miniogi'n meddylia ni, ond hefyd yn gwneud yn calonna ni yn agorad i ti o arglwydd Dduw, yn dad, mab ac ysbryd glân, i ni glywed y newyddion da, i ni lawenhau yn Iesu Grist, ac i ni roed yn hunin yn llwyr iddo fo mewn ffydd, mewn edifeirwch ac ufuddod. Arglwydd tosturia wrtha ni, maddau ni bob pechod, maddau ni bob cyndynrwydd sydd yn calon ni i ildio i ti. A bendithia ni rwan, arglwydd yn wir bendithia bobl ar hyd a lled y byd, sydd mewn angen dybryd, rhai da ni'n gwybod amdanyn nhw sydd mewn galar a phoen. Arglwydd Iesu gweinidogaetha i ni, fel ag yr wyt ti wedi addo gwneud yn dair, wrth i ni gyflwyno'n hunin a'n gilydd i ti rwan, yn enw ac yn heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni fynd at y cwestiynau, da ni am gael darlleniad y bore yma gan Ann Edwards Peniel, sy'n dod o Actau Pennod 16. Ac o'n i am i ni ystyried y rhan yma o'r Beibl, achos dyma lle da ni'n cael gweld lle daeth Eglwys Philippi i fodolaeth. Paul a Duw trwy Paul ar waith, a pobl yn Philippi yn wir yn y carchar yn Philippi yn dod i ffydd yn Iesu Grist. Felly dewch i ni wrando ar y darlleniad hefo'n gilydd. Actau 16, adnodau 25 i 34. Tua hanner nos, yr oedd Paul a Silas yn gweddio ac yn canu mawl i Dduw, a'r carchar orion yn gwrando arnynt. Ac yn sydyn byd ei argryn mawr, nes siglo seiliau'r carchar, a gorwyd yr holl ddrysau yn y fan, a datodwyd rhwymau pawb. Deffrodd ceidwad y carchar, a phan welodd ddrysau'r carchar yn agored, tynnodd ei gleddyf ac yr oedd ar fin ei ladd ei hun, gan dybio fod ei garchar orion wedi dianc. Pan weiddodd Paul yn uchel, paid â gwneud dim niwed i ti dy hun, yr ydym yma i gyd. Galwodd ef am oleadau, a rhuthrodd i mewn. Daeth cryndod arno, a syrthiodd o flaen Paul a Silas. Yna daeth a hwy allan a dweud, Foneddigion, beth sy'n rhaid i mi ei wneud i gael fy achub?
dywedasant wythau, cred yn yr arglwydd Iesu, ac fe gei di dy achub, ti ath deulu. A threithasant air yr arglwydd wrth ef ac wrth bawb oedd yn ei dy. Ei bod yn hwyr y nos, aeth ef a hwy a golchi ei briwiau, ac yn union wedyn fe'i bedyddiwyd ef a phawb o'i deulu. Yna wedi dod â hwy i'w dy, gosododd bryd o fwyd o'i blaen, a gorfoleddodd gyda'i holl deulu am ei fod wedi credu yn niw. Helo, Andras. Sma'r Hodri, sydd ti? Sut wyt ti? Diolch am ymuno efo ni yn y gwasanaeth bore yma. Dim problem. Typical. Ti'n greu gyffon i'r mobil? Ateb ar rhagor bod yn rhywbeth mae wir angen... Hei, dwi wrthi'n recordio gwasanaeth efo Andras ar hyn o bryd. Iawn. Wel, diolch fawr iawn i chdi am helpu fi pnawn yma. Wel, bore yma, fydd o bore i lle. Ond da ni'n mynd trwy chydig bach o gwestiynau. Mae gwrandawyr o'i fan Bro Aled wedi anfon i mewn. Ac gawn ni weld lle awn ni. Ti eisiau cychwyn ni hefo rhai cwestiynau wyt ti wedi gael? Oce, iawn. So, y cwestiwn cyntaf ydy, mae'n hawdd dod i nabod Paul wrth ddarllen i lythyrau, mor wahanol i Matthew, Mark, Luke a Ioan. Oes peryg felly swyno, yn anfwriadol wrth gwrs, rhai pobl i ystyried Paul cyn bwysiced ei Iesu i hun. A wedyn, mae cwestiwn 3 yn reit debyg hefyd. Mae'n gofyn, yn ei gyfrol A History of Christianity, mae Dermot McCulloch yn dweud, pwysiced i'w llythyrau Paul, there is more to Christianity than what Paul says. A gytunwch â hyn. Wel, i ddechrau, dwi'n meddwl pwy bynnag sydd wedi gosod cwestiwn 3 di arfer a gosod cwestiynau traethawd. Os ma'n swnio fatha cwestiwn sy'ch chi'n cael mewn prifysgol yn israddedig. Mae hwnna'n gwestiynau mawr yn dydyn, a maen nhw'n rhai sy'n werth i ateb. Oes rhai pobl di ystyried Paul mor bwysig a Iesu hun neu di gosod Paul i safle uwch na ddylse fo gael? Yn sicr mae yna ryw wirionedd yn hynny'n does. Dwi'n meddwl mae yna duedd falle gan rai pobl i ddeud fod Paul yn bwysicach na phobl eraill, a mae yna duedd gan ni gyd i ddewis a dethol pa ddarnau o'r Beibl dyn ni'n troi ato'n fwy o naturiol. Dwi'n meddwl yn sicr yn wir yn dydy. Mae gan ni gyd falle llefydd dyn ni yn fwy cyfforddus yn troi ato fo, a phethau dyn ni'n fwy hyderus yn ei trafod. Ond dwi'n meddwl, efo Paul, mae'n bwysig cofio, mae hwn ydy yr dystiolaeth gynhara sydd ganddyn ni i beth oedd o'n golygu i ddilyn Iesu yn y ganrif gyntaf. Mae bron sy'n ni'n dweud pawb yn gytun bod y mwyafrif y llythyrau yma wedi cael ei sgwennu a'i cyfansoddi cyn i'r Efengylau gael ei sgwennu. Felly hwn ydy'r peth cyntaf bron sy'n tystio i beth oedd o'n olygu ddilyn Iesu Grist. Ac dyn ni'n cael treulio amser yng nghwmni rhywun oedd wedi gwneud yr gwaith yna o rannu'r newyddion da yn y byd cyffroes yma, byd cyffroes y ganrif gyntaf. Mewn sawl sefyllfa, mewn sawl lle gwahanol. A dwi'n meddwl, mae'n bwysig iawn bod ni ddim yn neud yn llai o Paul nag ydy bwysigrwydd o. Mae yna ffresni a bywyd tu hwnt i'r ystrydebau mae pobl yn dod ato fo at y Beibl yn rhy aml, a dwi'n meddwl mae Paul yn sicr yn dioddau o hynny. Dwi'n yn gwybod, beth ti'n meddwl o'r cwestiynau yma? Wel, fyswn i'n dweud, os ydy rhywun wedi darllen be mae Paul yn dweud, yn enwedig yn y llythyr at y Philippiaid, mi fyswn nhw'n dweud mae Iesu Grist yr un sydd yn achub. Dydy Paul ddim, achos mae Paul yn feidrol ac yn bechadur, mae o'n cyffesu hynny hun. A mae holl ogwydd Paul yn trio dyrchafu Iesu Grist. Felly dwi'n tybio, unrhyw un fysa'n deud mae Paul yn bwysicach na Iesu Grist, y bysa Paul yn eitha llym yn eu cywiro nhw. Ond na, fel wyt ti'n deud, mae
yr undod yna yn yr ysgrythyr yn beth pwysig i ni beidio colli golwg arno fo. I ni fel pregethwyr, da ni isio rhannu yr cyfan mae Duw wedi ddatguddio ni air, bod gynnon ni'n ffefrynnau ella, rhanna da ni fwy cyfarwydd a chyffyrddus ag o. Dyda ni ddim yn deud, wel, mae un darn yn bwysicach na'r llall, achos os da ni'n colli darna o'r Beibl ac yn deud ydy hein ddim yn bwysig, yn y pen draw, da ni'n symud i ffwrdd o Gristnogaeth hanesyddol, a da ni'n creu rhyw grefydd wahanol pick a mix yn hynny'n wedyn, dydan. Felly, Gen ti'r adran yna yn does yn Corinthiad, lle mae Paul yn deud am yr eglwys yng Nghorynth bod nhw wedi mynd i ddilyn i hoff arweinwyr nhw. Gan gynnwys Paul ei hun. Yeah. A mae o'n deud yn sicr, nid fi, nid Pedr, nid Apollos, dim un o'r bobl hynny, dim dyna pwy ydych chi fod i ddilyn, ond Iesu ydy'r arglwydd a fod sydd yn y canol. So dyma mae'n bwysig gweld y pwyslais yna'n dod trwedd yn Paul ei hun. Yndi, trwy'r amser, dydy. Diolch i ti am y cwestiynau yna. Mae gen i fymryn o gwestiynau hefyd. Ydy dysgeidiaeth Paul yr un mor gynhwysol ac eangfrydig ag un Iesu Grist? Iesu wrth gwrs yn deud, deuwch ata fi, bawb sy'n flaenedig ac yn llwythog, ac fe roedd fi o'r ffwystra i chi. Mae hwnna'n gwestiwn da, ac wrth gwrs mae lot ohono fo'n ymwneud â chyd-destun llythyrau Paul. Mae Paul yn sgwennu i lythyrau at Gristnogion yn benodol. Felly mae anogaetha fo i gyfarwyddiadau fo yn benodol yn mynd i fod i Gristnogion yn hytrach na rheola cyffredinol i'r gymdeithas o'i gwmpas o. Achos wrth gwrs, yn y cyfnod yna, mi fysa y gymdeithas o gwmpas Paul yn i watwar o am ei Gristnogaeth. Dyna pam oedd o'n cael ei gaethiwo, dyna pam mae o'n sgwennu llythyr at y Philippiaid o'r sefyllfa mae o. Ond serch hynny, dwi'n meddwl fysa hi'n gamgymeriad deud bod Paul mewn rhyw ffordd yn llai eangfrydig na Iesu. Achos wrth gwrs, Paul oedd yr un nath fynd â newyddion da Iesu i bob, wel, dim bob cyfandir, ond lledaenu yr Efengil i mewn i Ewrop. Gan ddeud, pawb ohonoch chi yn Iddewon ac yn Groegiaid, gwrandwch y newyddion da yma a dowch at Iesu Grist. Felly, fyswn i'n deud na'r un neges, ac wrth gwrs yn y pen draw, yr un Efengil mae Paul yn ei datgan ac yn ei rhannu, a pan mae Paul yn sôn am bobl sydd ddim yn Gristnogion, yn aml iawn mae o'n rhybuddio y Cristnogion, ond hefyd yn deud wrthyn nhw, byddwch yn raslon teg atyn nhw. Sut sa'ch di'n ateb y cwestiwn yna? Pan ti'n darllen yr adnod ei hun, deuwch ata fi bawb sydd yn flaenedig ac yn llwythog, a wedyn mae'r geiriau ymlaen yn dydy i wahodd pobl i ddod a dilyn Iesu, fydda cymerwch fo iau arnof, a bethau felly'n cael ei deud. Mae'n debyg, o lle mae'r syniad fod Iesu yn gynhwysol ac yn eangfrydig yn dod. Achos, dyn ni wedi bod yn mynd trwy Efengil Matthew, beth sy'n drawiadol am Iesu ydy cymaint sydd ganddo fo i ddeud amdano fo ei hun, mor argyhoeddiedig ydy Iesu, fod teyrnas Dduw yn dod yn agos trwy fod i dod i'r byd. A be mae Paul yn neud ydy, mae'n edrych nôl at yr hyn sydd wedi digwydd yn mywyd Iesu, i enedigaeth o'i fywyd, marwolaeth, atgyfodiad, esgyniad. A mae o'n deud, mae'r hyn ydy'r digwyddiadau mwyaf pwysig, mwyaf trawsnewidiol yn hanes y byd, yn hanes y ddynoliaeth. So, dwi'n gweld, be mae Paul yn neud ydy pwyntio at y person yma, ag defnyddio i allu a'i ddonio fo i gyd i drio helpu pobl i sylwi be di arwyddocad Iesu, be mae'n golygu iddyn nhw. Mewn cyd-destynau gwahanol, mewn sefyllfaoedd gwahanol, mae Paul yn defnyddio pob dawn, pob sgil sydd ganddo fo i addysg ac o'i gefndir o, i ddeud wrth bobl pwy di'r person arbennig yma, sydd i mab Duw ei hun, yr arglwydd. Mae gen i un adnod gan Iesu Grist, achos wrth gwrs, pan ydyn ni'n ystyried cymeriad Iesu, mae yna gymaint o wahanol agweddau i'w ddysgeidiaeth o. Oherwydd, enghraifft, mae'r un ddudodd, dewch at fi bawb sy'n flaenedig ac yn llwythog, yn Ioan 12:48 yn dweud,
y mae gan y sawl sy'n fy ngwrthod i, ac yn peidio a derbyn fy ngeiriau, un sydd yn ei farnu. Bydd y gair hwnnw a leferais i yn ei farnu yn y dydd olaf. Felly mae Iesu'n digon clir yn ei rybuddion hefyd, ond wrth gwrs yn dangos gras a thrigaredd ac yn gwahodd pechaduriaid o bob cefndir i ddod ato fo i edifarhau. A dwi'n meddwl bod Paul yn parhau y pwyslais yna, ynddi? Ond sy'n dweud, mae wastad werth treulio amser efo'r Efengylau, darllen trwyddyn nhw'n yn araf ac yn ofalus, a wir trio cnoi cil just a treulio amser yng nghwmni'r person yma. Da ni'n clywed amdano fo yn yr Efengylau. Achos mae bob amser yn rhywbeth ffres a newydd, fel ydy efo'r llythyrau ei hunain. A da chi'n gweld ac yn sylwi ar bethau newydd. Diolch i ti. Cyn i ni fynd ymlaen at fwy o gwestiynau, da ni am gael emyn bach. I rhai yna chi, paid â chwerthin, Andras? I rhai yna chi oedd yn gwrando ar y Gwasanaeth wrth ystwytho, da chi wedi clywed y gerddoriaeth yma yn barod, oedd o'n gerddoriaeth gefndirol pan oedden ni'n gweddio. Molaf di ydi enw y gan, cyfieithiad Arfon Jones, a mi fydd y geiriau wrth gwrs yn dod fyny ar y sgrin i chi wan. Arglwydd am holl nerth, canaf gan o fawl i ti. Does na neb yna dim mor deilw, i'w addoli fel rwy ti. Molaf di, molaf di, molaf denw di, bydd bythoedd. Molaf di, molaf di, canafoliant i ti, bydd bythoedd. Molaf di fy arglwydd am holl nerth, codi nwyl o fri i ti. Does na neb yna dim mor deilw, o'm holl fawl am cariad i fel ti. Molaf di, molaf di, molaf denw di, bydd bythoedd. Molaf di, molaf di, canafoliant i ti, bydd bythoedd. Molaf di, molaf di, molaf di, molaf di, molaf denw di, bydd bythoedd. Molaf di, molaf di, canafoliant i ti, bydd bythoedd.
Wel, mi symudwn ni ymlaen at cwestiwn nesaf. Mae hwnnw yn benodol ynglyn â llythyr at y Philippiaid. Y cwestiwn di, be ydy perthnasedd neges gadarnhaol Paul i ni heddiw wrth wynebu problemau ceithiwed Covid-19? Ac a deud y gwir, mae hwnna'n yn gwestiwn da, ac un o'r gobeithion oedd gynna i wrth edrych ar lythyr Paul at y Philippiaid oedd y bysa fo'n eithriadol o berthnasol i ni. Hynny di, gan bod Paul mewn caethiwed, gan bod o mewn amgylchiadau digon anodd ei hun, ond eto yn cyfleu y llawenydd hyfryd yma yn rhannu i gariad o hefo Cristnogion yn amlwg, diolch methu bod hefo nhw, achos bod wedi gaethiwo. Ac o'n i'n meddwl bod yna lot o bethau perthnasol iawn i ni, wrth i ni ystyried yn ffydd pan di pethau ddim yn mynd yn dda yn y byd o'n cwmpas ni. Sut mae bosib i ni gael llawenydd yn Iesu Grist? Sut mae bosib i ni annog yn gilydd fel Cristnogion a gallu rhannu yn gwaith o genhadu trwy weddio wrth yn gilydd, a hefyd bron cael yn annog wrth sylweddoli os oedd Paul yn gallu annog Cristnogion pan oedd gynno fo ddim y manteision technolegol sgynno ni, mor freintiedig gyda ni ar unwedd yn y cyfnod anodd yma, bod gynno ni dechnoleg fel Zoom, fel e-byst, fel gwasanaethau ar y we, i allu parhau i gynnal yn gilydd ac annog yn gilydd. Ond mae'r pwyslais gan Paul ar gariad, ar lawenydd, ar yr bywyd yna lle mae Iesu Grist yn dod gynta ac yn rhoi popeth yn bywydau i wasanaethu fo ac i rannu'r efengil yn rhywbeth dwi'n meddwl da ni angen gymryd o ddifri yn y cyfnod da ni'n byw yno fo rwan. Dydy'r amgylchiadau ddim i wneud i ni gilio i le lle da ni'n dweud os yna'n pwynt i ni drio dim byd rwan. Achos yn sicr nid dyna nath Paul. Dwi'n gwybod allan bod chdi ddim wedi bod yn astudio Philippiaid gweith gymaint â ni, felly ddim eisiau rhoi chdi on the spot. Ond sut fysa chdi yn cyfleu pa mor berthnasol ydy yr hyn mae Paul yn ei ddeud? Dwi'n meddwl, ti wedi deud hyn sort of yn barod, ond sorry, dwi ddim wedi watcho pob un gwasanaeth. Na, o'n i'n disgwyl chdi. Ti ddigon prysur dy hun. O'n i'n meddwl, oedd carchar Hefeinig ddim yn lle braf i fod, nag oedd, o gwbl. So ti'n hollol ddibynnol ar bobl eraill i edrych ar dôl di, doedd o'n byd tebyg i y math o beth da ni'n sôn am heddiw pan da ni'n meddwl am garchar, mor erchill ydy hynny heddiw. So ti'n meddwl, mae gweld beth i agwedd Paul, gweld bod ei ffydd o yn aros yn gyson ac yn gadarn. A mae'n amgylchiadau lle fydda rhywun yn rhwydd iawn yn gallu rhoi fyny ac yn gallu peidio. Ond mae o eisiau dangos rhywbeth i bobl eraill hefyd, dwi'n meddwl. Mae o eisiau dangos be mae'n golygu fod yn ffyddlon i Iesu ym mhob sefyllfa. A mae'n rhyw ffordd, chi'n darllen y pethau eraill yn y llythyrau eraill. Yn y Philippiaid, da chi'n gweld sut mae hynny'n gweithio mywyd Paul ei hun. Ac yn yr hyn sydd gan y fwy ddeud wrth y bobl mae'n sgwennu'r llythyr yma ata. So, dwi'n meddwl bod yn berthnasol yn yr ystyr hynny. A dwi'n meddwl, mae hwnna'n cyd-fynd hefo rhai o'r cwestiynau eraill da ni wedi cael ynglyn â beth sy'n gwneud llythyr Paul at y Philippiaid yn wahanol, neu os na gariad yn cael ei amlygu yna mewn ffordd sydd ella'n wahanol i lythyrau eraill. A dwi'n meddwl yn sicr mae rhywun yn cael yr argraff bod yna anwyldeb yna rhwng Paul a Christnogion Philippi. Hynny di, trwy'r amser, os da chi'n darllen trwy'r llythyr mae'n sôn am fy nghyfeillion annwyl, mae gennau hiraeth tuag ata chi, dwi'n dyheu am fod hefo chi eto. A dwi'n meddwl, mae'r elfen bersonol yna yn fwy ac yn llai yn dibynnu ar pa lythyr mae Paul yn ei sgwennu. Ond mae yna gyfuniad yn y llythyr at y Philippiaid, does o'r personol, be mae o isio i'r Philippiaid wybod, ond hefyd sut mae o am iddyn nhw dyfu, a dyna pam mae o'n rhoi yr elfennau hunan gofiannol, y gwersi mae o di ddysgu. Peidiwch a dibynnu ar y cnawd, dibynwch ar gyfiawnder Crist, achos dyna dwi wedi gydysgu trwy mhrofiad yn hun bod nabod Iesu Grist yn rhagori ar unrhyw beth arall. Ond mae o yn blethiad braf, di gwir dydy, o'r diwinyddol, yr athrewiaethol a'r personol, fel ag y dylsa y ffydd Gristnogol fod,
Di o byth yn sych ac yn syniadaethol a ben ei hun, ond mae o'n fwy na just profiad personol rwy'n a ben ei hun hefyd. Sgyn ti fwy o gwestiynau, Andras? Dwi'n yn steil i wedi cael 2 ar yr un tro am ryw reswm, so gan fod wedi dechrau fel yna, na i gael ymlaen. Dau gwestiwn eitha tebyg o'n i'n meddwl. So, llythyr gan Paul at yr holl saint yng Nghrist sydd yn Philippi ydy'r llythyr at Philippiad. Oes tuedd gan Paul i gyfeirio i anogaeth a'i orchmynion ar gyfer Cristnogion yn unig? Dwi'n meddwl mae rhaid ni gofio be ydy'r llythyrau pan da ni'n darllen nhw, pan da ni'n dod at ddarnau gwahanol o'r Beibl. Da ni'n darllen pethau sydd wedi sgwennu mewn ffurf benodol ar amser penodol. Mae'n llyfrgell o lyfrau, yn dydi, yn ogystal â bod yn un llyfr. A dwi'n meddwl pan da ni'n darllen y llythyrau at yr eglwysi gwahanol, da ni'n gweld sut mae Paul yn trio cymhwyso yr neges y newyddion da i sefyllfaoedd penodol sy'n codi yn yr eglwysi. So hyn o efo Philippi, llythyr yma, da ni'n meddwl amdano fo chydig yn wahanol. Mae yna bethau fan hyn. Mae Paul eisiau i cywiro a'i herio a'i hannog nhw. So mae'n gwneud dechrau penod 4, lle mae Paul yn sôn am bod yna rhyw wrthdaro sydd yn digwydd rhwng cwpl o bobl yn yr eglwys. So mae'n bwysig cofio yn dydi, mae llythyr at Gristnogion ydi o, a mae o yn berthnasol i ni heddiw, achos mi ydyn ni yn cael gweld sut oedd Paul yn siarad efo Cristnogion yn y ganrif gyntaf. Wrth i ni wedyn darllen hwn, dyn ni'n cymhwyso'r geiriau hynny at sefyllfa yn bywyd ni. So dwi'n meddwl mae'r Beibl yn lythyr sydd wedi ysgrifennu ato ni llawn gymaint ac mae o at y bobl gyntaf yma. Be oedd y cwestiwn nesaf gen ti? Ie. So, sut mae cysoni yr elfen o waredigaeth bersonol efo cyfrifoldeb y Cristion i estyn allan y cariad Cristnogol i'w gyddyn yn ei wahanol amgylchiadau? Cael dyfendithio efo gras ath gyfrifoldeb i rannu cariad yn ddiamod efo dy gyddyn. Dwi'n meddwl mae'n ffitio'n dda efo'r cwestiwn cyntaf wnaethon ni drafod, cwestiwn 4 na. So, mae y llythyrau yn cael eu sgwennu i helpu yr eglwysi i fod yn eglwysi, yn dydyn? I esbonio iddyn nhw be mae'n golygu iddyn nhw fod yn bobl i Dduw yn ei sefyllfa ac yn ei amodau penodol nhw. A dyma un o'r pethau lle mae llythyrau yn wirioneddol werthfawr. Mae eglwysi yn hawdd yn anghofio y pethau sydd yn greiddiol. Chi'n gweld hynny drwy hanes, yn dydych, dwi'n siŵr. Ar wahanol gyfnodau, mae pethau gwahanol neu mae pwysleisiau gwahanol yn siapio pethau. Ond dwi'n meddwl, dyn ni, fel pobl, mae Duw yn achub ni mwyn i ni wneud i waith yn y byd. Am ryw reswm, yng nghenllyn Duw, mae'n rhoi'r cyfrifoldeb yma yn dwylo ni. A mae'n donio ni efo'r ysbryd glân i'n galluogi ni wneud hynny. So, dwi'n meddwl, os da ni eisiau dallt a chael y pwysles yna'n iawn, da ni angen dallt o fewn cyd-destun yng ngoleuni pam fod yr eglwys yn bodoli. So mae'r eglwys yn bodoli mwyn gwneud y gwaith mae Iesu wedi rhoi i ni, sef bod yn dystion iddo fo, rhannu'r newyddion da efo pobl a gwneud disgyblion iddo fo. So, dwi'n meddwl dyna ydy'r sydd o ateb sy'n ni'n rhoi i'r gwestiwn yna. Sut ydych chi'n cysoni beth yma? Wel, mae'n ffitio fe'i gilydd pan dyn ni'n dallt be di pwrpas ehangach Duw yn gwneud hyn. Mae'n achub pobl mwyn iddyn nhw fod yn dystion iddo fo, mwyn iddyn nhw fod yn fendith i bobl eraill, mwyn galw mwy o bobl at Iesu, at yr arglwydd. A dwi'n meddwl, mae yna wastad beryglon pan mae'r ddau beth yn cael ei sgario oddi wrth ei gilydd, lle mae yna ganolbwyntio ar unai y gwasanaeth neu y ffydd bersonol, neu yr achubiaeth yn bwyslais yn unig, neu y gweithredoedd yn bwyslais yn unig. Achos dwi'n meddwl mae'r Beibl yn eitha clir
bod ffydd bersonol yn gorfod arwain at weithredoedd o ufudd-dod ac o wasanaeth ac o gariad. A mae'n siŵr bod hon yn un o'r adnodau dwi'n ddyfynnu yn rhy aml. Ond un arall o lythyra Paul Effesiaid 2, 8-10, trwy ras rydych wedi eich achub trwy ffydd. Nid eich gwaith chwi yw hyn, rhodd Duw ydyw, nid yw'n dibynnu ar weithredoedd ac felly ni all neb ymffrostio. Oherwydd ei waith ef ydym, wedi'n creu yng Nghrist Iesu i fywyd o weithredoedd da, bywyd y mae Duw wedi'i drefnu ni o'r dechrau. Felly amcan Duw yn galw pobl ato fo'i hun trwy Iesu Grist ydy bod nhw yn parhau y gwaith, yn rhannu'r newyddion da, ac yn amlygu y gwaith mae Duw wedi wneud yn eu bywydau nhw trwy'r Ysbryd Glân, wrth fod yn halen y ddeiar ac yn oleuni'r byd, yn dangos cariad ac yn caru gelynion hyd yn oed. Diolch i ti, Andras, mae wedi bod yn hyfryd cael sgwrs efo chdi. Iawn. O'n i'n gwenu yn hanner meddwl, ti'n recordio hyn i gyd? Ynddo? Da iawn. Ti actually wedi gwasgu record ar y dechrau. O, feswn ni'n gytid, dyswn ni ddim. Diolch yn iawn i chdi am ddod ato ni heddiw, Andras. Nid yn unig dwi'n ddiolchgar, dwi'n siŵr bod pawb sydd wedi diflasu ar y llais i ym Bro Aled yn eithriadol o falch o dy gael di hefo ni hefyd. Fysa ti fod yn gweddio cyn i ni orffan y sgwrs yma, please? Iawn, wrth gwrs. Arglwydd, da ni'n diolch i ti bod ni'n medru dod ato ti. Da ni'n diolch i ti bod ni'n medru trafod ac yn medru holi cwestiynau gwahanol. A da ni'n diolch i ti am bob cwestiwn, am bob peth da ni wedi drafod yma heddiw. Da ni'n gweddio Arglwydd, y tu hwnt i bob peth sydd ar yn meddyliau ni. Yr holl bethau da ni'n ffindio'n ddiddorol. Yr holl bethau da ni'n cael yn anodd cysoni ei gilydd weithiau. Da ni'n gofyn y bydde ti'n helpu ni i ddod at Iesu Grist ac i ryfeddu ato fo. I'w gael o'n arglwydd arno ni ac y bydden ni jyst yn profi yr llawenydd a'r heddwch a'r digonau sydd yn ei adnabod o. Da ni'n diolch i ti am dy air di ni. A da ni'n jyst yn gweddio wrth i ni dreulio'r amser yma, wrth i ni feddwl am yr holl bethau gwahanol yma. Bydde ti yn helpu ni i glosio ato ti ac i roi y Beibl yn lle ddylai fo fod yn bywydau ni. Fel rhywbeth sydd yn dysgu ni, sydd yn pwyntio ni at yr digonedd yna ac at y llawnder sydd ynddo ti. Da ni'n gofyn hyn a da ni'n gweddio dros bawb sydd yn ymuno, dros bawb sydd fydd yn gweld hyn, yn gweddio bydde fendith di ac y bydde presenoldeb Iesu Grist trwy'r ysbryd yn agos at bob un. Ni'n gofyn hyn yn ei enw sanctaidd e. Amen. Wel, diolch fawr iawn i bawb ohonoch chi am ymuno bore yma. Diolch i Andras am yn helpu ni hefo'r cwestiynau a bendith yr arglwydd arna chi am yr wythnos nesaf ac yn wir yr wythnosa nesaf. Da ni am orffan felly yn cydgannu un o emynau a sgwennwyd yma yn lleol gan Edward Parry, Bryn Bigad, emyn rhif 531 yn llyfr Caneuon Ffydd. Caned nef a deiar lawr, fe gaid ffynon i olchi pechaduriaid mawr yn glau'r wynion.